Já, þá svona að hérna að nota þessar, þar að segja upplýsingar við setjum hérna 5 volt peak to peak hérna inn þetta var peak to peak hérna og 5 tíðnir marktíðnin hérna 8336 hertz þetta svona það sem við notum svo hérna eftir desibrónum og þetta að hæðina merkjunni inn 5 volt peak to peak og svo mælum við hérna spennuna hérna út hér á milli hérna milli hér út inn er hérna milli og þetta fyrir út fyrir inn hérna fyrir inn hérna inn hér svona og þið sjáum þetta tíðin hækkar þá lækkar spennan út og nú spyrjum okkur í hvað þessi lækkur mikið í desibelum Það að segja, hér 5 volt inn og fáum ekki út og 5 volt inn og fáum ekki út og hvað kvalli. Decibelin hérna, það 20, sem þau lokar upp minn, að sveganum, spennan út, decibelin inn. Tökum dæmi, við hérna með látina hérna, 1777 hertz, þá 4,9 volt út, það bara 2000 lok, 4,9, tekum við 5, við kunum tala, 0,17 decibel, eiginlega engin minkun. Og næstu tíðni hérna, halv decibel, og hér við marktíðina, 3 decibel niður, það sem mínus því niður, lækkun, mínus 3 decibel og hér sem mínus 11, mínus 21 decibel ok, þannig að þetta decibelin gefa til kynna hvernig kurvan cirka lítur út og hvernig það að segja hér U út og hér F, þessi tíðin hækkar þá lækkar merkið út hér það hátt, 4,9 hérna og þetta eitthvað enn svona þannig að þetta lækkar Þessi punktur hérna, þessi 3 decibel, þetta aðal punkturinn. Ástæðan svo að í honum, hérna, þar minkar aflið helming. Þetta FO-tíðnin og hér sem sagt, ef hér væri 1 volt, þá væri hér 0,707 volt. Þetta cirka 30% niður í spennu, það þýðir helmingsminkun í afli þannig að það eru bútið svona filter að þá segir þess að tíðnin fyrir ofan tekið þess að bila punktin hérna, hún getur verið nothæf en fyrir neðan hann er hún alltaf lág og er ónothæf og þetta getur henda svona filterar til dæmis með hátíðni í eitthvað tæki sem gjör svo fyrir hátíðni þið viljið ekki að svo tíðni fari á allan búnaðin þá setið þið svona filter í rásina svona low-pass filter sem lætur lágatíðni fyrir gegnum sig, ekki hátíðni. Og þá næsta dagskrá það að setja hérna, bæta hér einni línu við, sem þá x-hellir á minni spólunni við allar fann tíðin hérna. Ok, já og þá það reiðstjörns hérna spólunar með þessar tíðnir hérna, x-hellið. X-hell bara telsinum písunum tíðninsinum Henryinn, og tökum hérna dálk hérna fyrir og við námið hér það bara til sinum pi sem tíðnin hérna sinum Henry í spólunni út á 440 ohm svo setjum bara næstu tíðni hérna í staðinn og þessu í staðinn það bara tíðnin hér sem breytist og það fáið út þessi þetta viðnám hér þetta er það viðnám sem og þá sjáum við hérna ástæðum fyrir að spenna minkar út hérna vaff út hérna minkar af því að viðnámið spólunni eitt svo mikið hér eða 11K hér bara 140 ohm það hérna fáið næstu 5 volt út hér fáið bara 0,4 volt út af því að hér kom svo mikið viðnám ekki þetta viðnámið þannig að þar sem nú höfum við að nota tvær formúlur til viðbótar það að segja XL formúla sem þú búum við ráðan og decibelin þau eru ykkur ný hérna decibelin er bara 20 svona lokarítmin af þessu hlutfalli hér Það sem deili spennunni inn, deilti spennuna út. Og við förum nánar í þetta setna. Þannig að þetta hér svona tafla sem sýnir ykkur eiginleika og allar eiginlega tölur þessa spólu hér. Við marktíðina hérna, það sem 8236 rið, það sem hún þrjúti sem niður, eða helmingur í afli niður, það sem tíðni hér, og svo við læri tíðnir miklu hærri spenna út og við hærri tíðnir miklu minni spenna út. Þetta er svona eiginleika þessara spólu
við þessum hérna íhlutum í. Takk fyrir.